Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Siyakholwa nidle kamnandi Christmas. Kungenxa yothando lwakhe, kungenxa yeenceba zakhe ezimingo naphakathi. Thina into masiyenze kukumbulela imihla ngemihla, umzuzu nomzuzu. Sithi enkosi mavula kuvaliwe, enkosi twala lamadwala, enkosi sonini nanini benza abantoni kodwa ngaphandle kwakho. Ngenyani besabantoni ngaphandle kwakhe, besabantoni ngaphandle kwakhe. Ayikho esingayenza ngaphandle kwayo, simile nje kungenxa yakhe. Nalibali ndizawukhuthaza kakhona endleleni yakho yokholo, salifumana kwincwadi kaLuke owokuqala. Ivesi esizawuqala kuyo yivesi 11. Libali esilaziyo lizasikhuthaza kakhulu. Kwabonakala ke kuye isithunywa utata uZakhariya, isithunywa senkosi, simi ngasekunene kwesibingelelo sesiqhumiso. Verse 12, wakhathazeka uZakhariya akusibona, wangenelwa kukoyika. Sathi ke isithunywa eso kuye, musa ukoyika Zakhariya, ngokuba isikhungo sakho siviwe, imithandazo yakho iviwe. Uthi ke umfazi wakho uElizabeth akuzalele unyana, umthiye igama elinguYohane. Haleluya, haleluya. Nali lizwi lenkuthazo. La tata, utata uZakhariya nomama uElizabeth babe sebebadala xa kufika isithunywa utata uZakhariya. Balinda besebancinci ukuthi njena bethandaza bengapheli amandla, bethandaza becela abantwana kodwa ababekho abantwana. Zange basuke, zange bayeke ukumthandaza uYehova, zange basuke kwiindawo zabo zokuthandaza, kwii-altars zabo zothandaza. Nathi masihlale sithandaza, ungasuki endaweni yakho yokuthandaza ngenxa yokuba umthandazo wakho awude uphumelele. Lo mama nalo tata kwada baba ngabantu abadala 90, 100, just like icase katata uAbraham nomama uSara. Zange basuke. Nathi masihlaleni ngola kholo lwaba bantu bakudala betestament yokuqala, babe nokholo kuYehova, bengasuki, bengashunyiswa futhi kwezi end times. Kodwa emnandi yokuba sithandaza uThixo osigcina isithembiso sakhe. Khuthazeka leli bali, uyalazi, khuthazeka ngoba isithunywa sona safika kuye engasilindelanga, silibele. Asamfika esemsebenzini, wayeseva ngamini utata uZakhariya ebudaleni bakhe. Singayilibali ukuba babebadala, sebedlulile kwi-age yoba babe nabantwana. Naye wayeselibele ukuthi Yehova uyawuzandiphendula, kodwa wahlala esebenza, akasuka. Hlala usebenza endleleni yakho, hamba endleleni yakho, hlala ukholo lwakho malungasuswa zizinto zomhlaba. Mthembe Yehova ebunyini nasebumnandini, ebumnyameni umthembe. Safika isithunywa ngelalizwi lazo, wothuka umntu omdala. Isithunywa sathi kuye, musa ukoyika, uyike. Samkhuza sathi, take it easy, mntu omdala ungothuka. Wathi ndikuzisele iindaba ezimnandi. Ivakele imithandazo yakho, iviwe nguYehova imithandazo yakho. God heard your prayers. Thetha nam nawe lizwe namhlanje, lithi God heard your prayers nawe apha ekhaya. Ngale ndlela wava isithunywa safika ngaso utata uZakhariya. Wathi uzawuzalela unyana, wathi unkosikazi wakho umama uElizabeth uzawufumana umntwana onguYohane igama lakhe.
uYohane wakho uyeza. Ndiyazi le nto uyilindeleyo kuYehova, kodwa namhlanje ndizokuphakamisa. UYohane wakho uyeza, imithandazo yakho. uYehova uyasigcina isithembiso sakho, uyasigcina izibhambathiso zakhe, akalibali. Utsho njalo uNdumiso 27 verse 10 athi noba abazali bakho bangakulibala, umamakho notatakho. Utsho uDavide ekhuthaza umntu ethi njena wena noba umamakho notata bangakulibala, kodwa uYehova sozakulibala, sozakulibala, uzawucholwa uYehova. Sowulahliwe bengakufuni, uzawucholwa uYehova. Themba lakho malube nguYehova, uzidibanise nabantu abanokholo, ungahambi nabantu abangenakholo. West End Times, hlala nawe uzikhuthaza ngamabali eBhayibhile. Xa usenemithandazo engekaphendulwa, mlindele, akasoze akuphoxe. Those who trust him will never be disappointed. Lelizwi lakho elo. Enkosi kakhulu, God bless you. Hlala emthandazweni, hlala ezinyaweni zakhe. Imithandazo yakho uyivile. UnguThixo omamelayo, imithandazo ayiphendule. NgoThixo nje olibalayo, or uThixo ongenankathalo. Ukukhathalele, yiyo loo nto kubalulekile into ukuthi sibokhala kuye. Khale kuye, bekuhamba ugcwala apha ebantwini, uhamba uxelela abantu kakhulu iingxaki zabo. Khawuxelela abantu uYehova iingxaki zakho. Maseloku uzigcwale online, iindaba zakho zingena online. Yehova ulindele wena, ulindele ukuthi akuve isikhalo sakho. Awuba akakuphenduli kanjani, akutsho uba akakuva. Uzakwenzela, uzakuhlekisa, uzakonwabisa uYehova. Usafuna ukholo lwakho luqine endleleni yakho. Khuthazeka kakhulu. Unyaka njena usaphela nje, ungekangeni kunyaka omtsha. Zixelele into yoba kukho nto endishukumisa, kukho nto endihlukanisa nothando lukaYehova. Ufane nalaa ntombazana with the issue of blood. Laa ntombazana zange ihambe ixelela umntu. Wabona into yokuthi wayenengxaki eyayinkulu kakhulu, issue of blood. Ayithi noba uhleli njena kulitsho, wayenengxaki. Kodwa endiyithandayo ngaye, wathetha nesiqu sakhe. Uba wayelibele ukuxelela abantu into yokuthi yazi uthini, ndizawumfumana kanene uYesu, ngenye imini kuzawuvela uYesu. Wazixelela, wathetha nesiqu sakhe. Awukabebalisele abangane nefemeli. Wathi uba ndikhe ndabambelela kulaa mqukumbelo walaa mmobo kaYesu Kristu, ndizawuphila. Nawe ungazivaleli ubaleke ecaweni. Swallow your pride, ubuyele ecaweni, ngoba uzawudibana nayo Yesu ecaweni. Khona uMoya oNgcwele usithembisile. Unaso isithembiso, akasishiyanga sodwa, akasishiyanga as orphans. Usishiyele uMoya oNgcwele, your comforter. uMoya oNgcwele ukhona, your advocate, khona your helper. Unaye umntu ozawubalekela kuye. Uzaphendula imithandazo, kodwa uma uhlale phezu kwayo yokuthi ivakele imithandazo.